vas thib 14 Valentine lawm, yog li ntawd yuav mus txhawb khaub tuag hnav seb es yuav mus muab khoom plig rau tus quas yawg. Hnav ci khaub tuag no kab ci no yog ci twb zoo lawm las. Yog li ntawd hnav tau khaub tuag tes yuav mus hle ib lub paj kuv lam rau tus quas yawg tsev. Tes yog li ntawd mus hle ib lub paj kuv lam rau tus quas yawg. Lub nuav yog lub kuv zoo los kab lub paj nuav na. Hello, ua li ntawd tes vas thib 14 ib xuv ntxwb pes phav dli na. Koj txiv, Valentine kuv muab khoom plig rau koj, kuv muab lub paj kuv lam no rau koj, koj txiv. Paj lab lab, paj lab lab no puab twb tas yog kuv lam no ne. Kuv lam rau koj, koj txiv, Valentine no kuv muab lub paj kuv lam rau koj. Ua yuav yuav yuav, tej paj no twb tsis yog nraum kuv lam, tsis yuav li os. Mus npaj sai kub rau yus tej hluas nkauj ntshe zoo dua ha. Tus hlub, koj tuaj txog kuv ntev ntev. Kuv tuaj txog, tab sis koj tso paus tsis qeeb heev li sav. Es kuv nco koj heev li os, koj puas nco kuv thiab tus hlub? Koj txhob hais li ko mas, kuv los nco nco koj kawg li os tus hlub. Es hnub no es kuv thiaj tuaj ntsib koj es kuv ntseeg tau hais tias Valentine no koj yeej kawg yuav muab ib yam rau kuv xwb xwb li nawb. Yog kawg, hnub no kuv coj ib yam khoom tuaj rau koj na, koj qhib seb, koj qhib seb, koj puas nyiam? Wow, yog yam kws kuv tsis xav xav tau sav, zoo nkauj tiag tiag li os. Koj tso kuv coj, koj tso kuv coj tus hlub. Honey, tus hlub, kuv mas saib koj mas kuv nyiam koj tiag li, kuv thiaj li muab txoj sai kub rau koj. Tab sis kuv tus niag poj niam mas tsuam tsis tsuam mas, yuav muab cov paj rau kuv, muab cov paj nraum kuv lam, muab ib nyuag tsev paj, twb tsis yog nraum kuv lam na. Tsuam tshaj plaws, poj niam li ntawd tsis xav hlub li os. Koj tsis mus, kuv coj koj mus, kuv yuav koj xwb, kuv tsis nyiam kuv tus poj niam li lawm. Niag poj niam ntawd tsis tu tus kheej li. Es tog yug tus quas yawg tsi hlub yug kuas ntshe yog yug tsi tu yug tus kheej, yug tus kheej dlaab dlaab tuag li pob. Yog li ntawd kuv tsis mus ntxhais yam khoom coj lug pleev txoj kuv lub ntsej muag seb. Hello, koj puas yog nam hluas Ntxawm Lis os? Kuv xaav laib koj lub peej Lady hab lub looj phwv Di Khab na. Es yog li ntawd koj xaab tuaj txog kuv os. Zaum no tes tau lub looj phwv hab lub peej phab Lady coj lug pleev lawm lauj. Tes yog li ntawd zaum no tes yuav zoo nkauj lawm no, tus niag tseem yuav tsis yuav kuv lawm los kuv yeej tsis care care li lawm na, zaum no kuv zoo nkauj lawm os. Yus los yuam kev yog ib leeg ntxhais, cas yuav tsis muaj txoj cai. Peb ua ib tug nam tsev nyob hnub nua, txawm yog tas koj yuav muaj tus hlub hab tsis muaj tus hlub los yog li ntawd peb yuav tsum tau saib xyuas peb ib tug kheej na. Yog li ntawd hnub nua koj yog ib tug nam tsev kws koj tsis tau saib xyuas koj tus kheej hos, yog li ntawd kuv has rau koj tas qhib sab lug xwv lub xu npum inter nuav coj lug ntxuav koj lub ntsej muag. Thaum koj xwv lub xu npum inter nuav coj lug ntxuav koj lub ntsej muag tag lawm, yog li ntawd koj kuj xwv lub cream nuav coj lug pleev txog koj lub ntsej muag na. Lub cream nuav yog ib lub cream kws nwg zoo hav zoo quav naav zoo kaab pob ntxau, tsis tag li ntawd lub cream nuav koj muab pleev moog txog ntawm koj lub ntsej muag lawm yuav paab tau txog kuas koj lub ntsej muag nwg zoo zoo nkauj tuaj. Thaum kws koj xwv lub xu npum hab lub cream paab tau txog kuas koj lub ntsej muag zoo hav zoo quav naav lawm, yog li ntawd koj tsis tau muaj ib qhov peeb kws zoo zoo coj lug pleev txog ntawm koj lub ntsej muag. Yog li ntawd ntawm nuav kuv has rau koj tas koj xwv lub looj phwv Di Khab los yog tas lub tiv tshav ntuj kub nuav ntsug txog lub peej phab Lady Powder nuav, nwg yuav paab tau txog kuas koj lub ntsej muag zoo nkauj heev. Lub looj phwv Di Khab nuav yog ib lub kws tiv dlej tiv fws, nwg tiv tau tshav ntuj kub zoo heev. Tsis tag li ntawd koj muab pleev moog txog ntawm koj lub ntsej muag lawm, nwg yuav nyag nyag txog hov ntawm koj lub ntsej muag. Tsis tag li ntawd lub peej phab Lady Powder nuav los yog ib lub peeb kws nwg nuav koj muab pleev moog txog ntawm koj lub ntsej muag lawm, nwg yuav tiv tau tshav ntuj kub zoo heev hab tsis tag li ntawd los nwg yuav nyag nyag txog ntawm koj lub ntsej muag. Koj txawm yog tas koj moog ua teb ib hnub los koj ntoo kag ib lub kaus mom txog ntawm koj lub ntsej muag xwb tes yuav tsis muaj txuj kws yuav kub kub ntais qhov fwv lug txog hov ntawm koj lub ntsej muag, nwg yuav txag txag txog ntawm koj lub ntsej muag. Yog li ntawd ntawm nuav kuv caw peb cov nam tsev txhua leej txhua tug qhib sab lug xwv lub peej phab Lady Powder hab lub looj phwv Di Khab nyob rau huv brand Alaclear nuav na.